Une chanson fait jouir la terre, et quand le vent souffle, tout est si vivant. Elle vous surprend. La vie bat son plein. D'un coup, tous vos imaginaires brûlent, vous n'avez pas de fric, mais ça vous suffit bien. Vous vous buvez. Vous vous fuyez. Vos lèvres se consument. J'ai entendu son chant. Il défaisait les normes. Il avait ses brisures et ses inventions. Il était habité par mille peuples nomades et mille disparitions. Son chant est un volcan qui se crie et se meurt. Il a ses fougues épileptiques, ses paralysies et ses sursauts. Ces graffitis chargés de dons. J'ai entendu ces femmes de la nuit, ces femmes subversives, ces femmes révolutions, ces femmes barbares qui ont tant de noms. Je les ai entendues dire. Je suis un champ de passage. Je viens de quelque part et d'ailleurs. Je suis une roulotte du rire et de la soif. Je suis mille questions précises et tant de réponses incertaines. Je ne fais pas partie de vos conquêtes, ni de vos guerres fratricides. J'emporte la trace comme une rencontre manquée. J'emporte toutes les marques visibles et invisibles. Je viens des petites histoires avalées dans les fosses communes. Je t'en foutrais, moi, des fleurs cannibales de tout drapeau. Je ne serai pas d'une nation, mon champ et mon pays, juste un voyage indécis. Je ne fais partie d'aucune mission civilisatrice. Je ne voudrais pas de cette chanson dévastatrice. Je sens que je déborde. Je sens que je déborde. Mes semelles me brûlent, on dirait une femme poudrière. Je déborde vos déportations, vos camps, vos pogroms, vos guerres humanitaires. Je déborde vos purifications ethniques, vos phallus devenus criminels de guerre. Je déborde les charniers, les bruits de mines et de bombardiers. Je déborde les appels à la peur, les arrestations spectaculaires, les nettoyages au Karcher. J'accouche, un cri hermaphrodite. C'est comme une force et son contraire. Parce que le monde est aussi vaste que notre rencontre. Nous débordons, pleins d'empreintes solaires, provoquant un événement redoutable pour la suppression des geôliers qu'il y a dans nos corps et dans nos bouches. Ceci est un accouchement. J'accouche un cri hermaphrodite. C'est comme une force et son contraire, parce que tu vois, le monde est aussi vaste que notre rencontre. Nous dévorons plein d'empreintes solaires.